Apaan sih? Tolongin gua ke warung beli garam. Mau duit lebih kagak lu? Udah sini. Nih, cepetan, gua lagi masak nih. Kasih ya. Sebel banget gua mah. Tentang anak bontot disuruh mulu. Makin nebeh, ntar malam nih gua tibanin biar menjret. Ngap-ngap sekalian lu. Dek, numpang tanya, tahu rumahnya Ibu Deanti Rakasiwi nggak? Gak tahu, setahu saya rumah Dea yang jualan daster ada makanannya juga. Di sono no, Bang. Oh, di sana. Ya udah deh, makasih ya. Iya. Paling males banget gue nih. Anginnya begini kagak normal nih. Yah, nyangkut lagi lu. Ya. Aduh, ya. Waduh, ada layangan nih. Kebetulan. Tapi tinggi banget. Ada galak. Kita kalin aja, beli garamnya ntar. Dapet. Ribet nih. Wah, ini mah belum putus. Gua kerjain aja gua mah. Gua odol punya lu. Kayak nyangkut lagi. Resek banget. Waduh. Bodol lu. Menang gelasan lu gua habisin. Lah kok? Ya, kok gelasan gua ditarik ini? Sialan banget bocah ya. Tahu rasa lu. Nyangkut nih. Biarin kalau ketemu gua iket lu. Wah, mondon dia. Woi, gelasan gua itu, layangan gua. Wah, dia nu kayak punya nu. Ah, cabut. Buat direbut bocah. Gemblong. Buat mana ini? Ya dah, gua puter sono dah. Lah, ini wiper siapa yang buka lagi ya? Debu mulu lagi nih. Daun-daunan buset dah. Tunggu selamat. Gue istirahat sini dulu dah. Capek bener gua. Tidur dulu dah. Ngeres amat di sini ya. Lu mau kemana? Lu mana? Gue mah lagi mau muter aja mau ke Alfa di depan. Gue lagi nyari layangan gue nih, ada yang betak nih, mau gelasan-gelasan nih. Baik buat bocah daerah sini dah. Terus layangan lu kemana sekarang? Au, diambil kali. Udah lu ikut gue aja dah. Udah sini. Gue nebeng ya? Ya, udah lah. Lagian lu jauh amat main sampai kemari-mari, Ki. Lu udah gitu cuman main layangan doang lagi. Lu kan udah gede. Tua-tua masih aja lu main layangan. Terus lu sekarang mau kemana nih? Ya habis bagaimana, Noy? Gua masih hobi main layangan, enak, Noy. Mati olahraga juga kita tangan kita. Lah gua sebenarnya mau nyari yang tadi itu, yang udah ngodol layangan gua. Gua kalau ketemu habis itu orang gua ikat, lihat aja. Buset, Ki. Lu kan numpang, lu kan ngikut sama gua. Buset, segala kentut lu di mobil, kagak enak baunya. Lah, kan. Buka. Siapa yang kentut? Lu. Lu kali. Buset gua. Kagak mungkin lah. Gua tembuk ini. Bobat nih. Lah. Wah, ini dia orangnya. Ini yang gua cari nih. Bangun lu. Oh, jadi ini yang dari tadi lu ceritain. Buset, dia yang ngambil layangan gua. Ngaku lu. Apaan lagi sih? Lu kan yang ngambil layangan gua. Oh, ya. Udah Noy, yari Noy, kunci Noy. Jangan diturunin Noy. Emang gua mau dibawa kemana? Korbanin aja, Ki. Emang gua sampi? Bi, lu malah bikin nyangkut lu, Bi. Kurang nih. Sewot. Oh, pakai layangan ini ya, keuangan ya. Cie, cantik banget sih. Jadi Pakai jalan udah nggak sembrono. Pakai blush on kali, Jen? Enggak lah. Nanti gue Bi, turunin Bi, cepet, Bi, orang mau pakai syuting. Oh, kamera saya lu. Roll, Aduh, diam dong. roll, action, Monyet ya. Action. Abi, kentang main handphone aja dipanggil ke nyaut. Apaan sih? Tolong ke warung beliin garam, gua lagi masak nih. Udah sini. Nih, nyaut bae. Cepet ya, nanti cepet.